Cov no ntses thaum mab xaj xwb na, tsis yog lawv yug na. Muaj nws xwb. Taub hau ua ntej. Tsua roob ris. Yuav, ho kuv nab koj pom no koj kuv mus thaij ntawm no. Mus saib lawv tus roob ris, qhov tsua roob ris ne, qhov tsua kab pum na. Mus saib thaij lawv tus kab pum kub tom no, lawv ua ib tug kab pum loj tom no. No, qhov tsua roob ris no, no qhov tsua roob ris. No qhov tsua roob ris no. Tuaj txog ces yeej tsis tau thaij duab li no, tab sis mas tuaj saib lawv dhia puag saum tej saud xwb. Zoo nkauj na, qhov tsua roob ris no nyob rau Vam Vias na. Hoob nab, puag pem no yog hoob nab na. No cov puag tod los ces yog cov hlua lawv dhia lawv dai puag saum ub los. Neeg mas coob tshaj, tib co neeg txawv teb chaws xwb. Neeg puag nram no thiaj li pom lawv coob. Tim no ces yog qhov chaw lawv xauj cov tsho daj daj nrawv hnav no, neeg tib co Kaus Lim thiab Meskas xwb. Cov chaw zaum nyob rau ntawm qhov ntug dej no na. Rau yav nram no ne ces tsis tshua muaj ntses li qhov kuv zaum puas tag pem. Ntses thaj les, tsis yog ntses thaj les, ntses tha mab xaj xwb yom, ntses tsis yog ntses thaj les. Cov dej no ces dej nws ntws pais puag nram ub nrad yom. Ntses tha mab xaj tiag tiag li na. Koj yuav zaub pub rau ces nyob rau ntawm tus choj ntawd ces cov ntses ntawd los nyob coob coob os. Koj yuav zaub pub rau ces nws los zaum na. Ho cov neeg tab tom mus nyob puag saud dhia los. Puag saud. Neeg mas pais ib pab pais ib pab tuaj ib pab. Cov no mas lawv tuaj tib co tsheb xoom thiaum tuaj lawm, cov neeg txawv teb chaws no. Hello. Neeg tib co neeg txawv teb chaws. Tus no neeg nyiam li sis mas cov dej no txias dhau lawm. Mej tuav kuv lub hnab koj kuv. Cov no ntses tha mab xaj ces tseem li cov no. Yuav zaub pub rau ces los noj pawg lug na. Ntses tha mab xaj tseem tseem na. Neeg txawv teb chaws coob tshaj. Sab no ces yog sab pem no. Saib cov me nyuam no kub. Ntses tha mab xaj tseem tseem no. Ntses tha mab xaj tiag tiag li na. Dej mas ntshiab thiab txias tiag tiag. Txawj muag no xwb. Sab tom no ces yog sab lawv ntses tha mab xaj coob tshaj plaws li. Kuv lawv muaj a has no, lawv muaj zaub xwb na. Pliaj zog. Peb tuaj ua si nyob rau hauv tej thooj qhov no yog dab tsi no, lawv hu li cas no? Lub qhov chaw ua si no npe ua cas no? Nyob rau hauv Vaj Vias yom, tab sis mas zoo nkaus tsis qab tus npe xwb thiab. Coob kawg. Qhov tsua Roob Ris no los? Ntses coob tshaj plaws li. Peb tuaj ua si nyob rau Vaj Vias qhov tsua Roob Ris na. Ntses tha mab xaj nyob rau ntawm lub qhov tsua Roob Ris ne yom. Ntses tha mab xaj.